Kapan hari, Yesus gawak tigo murid-Nyo besamo Dio, ialah Petrus, Yakub, samo Yahya. Yahya yang ini bukan wong yang baptis Yesus. Dio wong naek ke gunung yang tinggi untuk bedoa. Pas Yesus lagi bedoa, rai Yesus ni berubah jadi terang pecak matoari. Terus, bajunyo jugo jadi putih pecak cahayo, lebih putih daripado yang pacak dibikin oleh wong di bumi ni. Abis tu, Nabi Musa samo Nabi Elias muncul. Nabi-nabi ni idup ratusan taun sebelum kejadian ni. Dio wong ngomong ke Yesus pasal kematian-Nyo yang dak lamo lagi bakal tejadi di Yerusalem. Pas Musa samo Elias ni lagi ngomong samo Yesus, Petrus jugo ngomong ke Yesus cak ini, "Bagus nian kito ado di sini. Payo, kito bikin tigo tempat tinggal. Sikok untuk Kau, sikok untuk Musa, terus sikok untuk Elias." Petrus ni idak tau apo yang diomongkenyo. Pas Petrus lagi ngomong, ado awan yang terang nian turun nudungi dio wong. Terus ado suaro dari awan tu, "Inilah Anak Aku yang Aku kasihi. Aku seneng samo Dio. Dengerkelah Dio." Tigo murid Yesus ni ketakutan nian sampe tesungkur ke tanah. Abis tu, Yesus nyentuh dio wong, terus ngomong cak ini, "Dak usah takut, bangunlah." Pas dio wong nyingok di sekitar situ, dio wong dak nyingok siapo-siapo kecuali Yesus. Yesus samo tigo murid-Nyo turun dari gunung. Laju Yesus ngomong ke dio wong, "Dak usah dulu ngomong ke siapo-siapo pasal apo yang tejadi di sini. Dak lamo lagi, Aku bakal mati terus dibangkitke. Abis tu, kamu boleh nyeritokenyo ke wong-wong."